Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, granor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar muúntu part 365 lombor part loire cumar óilam. Allah gorok añí gunagarore seigan hoibillai, onorar nekkar ókkolore seigan funi amol goribillai toufik enayet formok. Amin. Bar hazrat ol, aijja onorare gronor kessú halot, taza hóbor onorare hoiyum, Allar waste, ar kessú internationalor hóbor hoiyum. Foila cúrur mazé gronor hóbor hoi onorare, mor báiyain ol. Gronor halot, Maungdot mazé dui dinor bútore doromoro maramari ór, lekin añára funiddi honó ekkán proof no fair, honó ekkán sabut no fair. Ehón kiyólla sabut no fair, kiyólla proof no fair, yián to añára hoi fari. Beci Rohingya ókkolor jowal ókkol, device ókkol loi félaiye zalim ókkole. Military re asé de Mog ókkol, iín óite Mogore asé de Mog ókkol óite mili zuli re Rohingya ókkolor zedún kimti cis asé, iín beggún loi félaiye dhahaiti gorí. Toi ei hísabe Butidongor mamalat mazé yó beci zuhazuk gorí no fare. Toi ehón yó tará zaga iínor mazé ek torofot mazé communication hótom gorí diye, ar ek torofot mazé net bon gorí félaiye. Toi yiánolla hóbor añárar hañsé foóñson foijjonto beci muckil. Beci muckil hóbor, añára hóbor faidde óile na onorare hóbor di farir. Toi beci beci báiyainde hóboror intezar gorer. Toi hóbor no fai baade onorare e banawati hóbor hoitar né. Toi báiyain ol, funiyún, gomgán funiyún, hoiyún, gomgán hoiyún, Allallai, Allar waste gorí hoiyún. No buzó? Toi halot ehón eddúr foijjonto aái foóñsce goi. Zuhazuk gorón, baf ek mikká, fua ek mikká, ma ek dáre, fua ek dáre, hóbor no fadde, endilla ehón házar házar family member ókkolor halot ókkol mor báiyain ol hóbor no fadde. Beci kucíc gorír añí yó hóbor loibillai, honó surot goríyore hóbor loi no farir. Lekin Maungdot mazé kessú hóbor asé. Military takriban 8-9 házar foijjonto army ainné, takot baráiye. Hítarar mane ki ziín niki base ókkolore Mog bagi kobza gorí félaiye hoiyére elan goijjé Butidongot, Maungdot. Toi Butidongot to fore zaibo duwa. Yalla ítar plan óiye de agote Maungdot mazé Min Aung Hlaingor plan óiye de. Toi elan gorí diye, loudspeaker loiyére elan goijjé de endilla wa. Tuáñrar family ókkol táa dóile tuáñra háli gorí di félo. Ar ítarare yián uddú hoiyé kuliyóre tuáñra añárar ziín niki base ókkol tuáñra kobza goijjó hór, igín yó háli goró. Toi yián hoiyé, hoónor fore yó kessú nili giyó goi, janor muhábbotor zoriya ar kessú no nile. Toi mor báiyain ol, zaga iínot mazé ódode añárar Rohingya kessú asé. Mog ókkole hoi fare, ítara base igín kobza gorí baade base igínor honó ekkán guarantee nai de ítara sine. Wapes ítarattú loi félaibo de yián ítara hoi fare, kiyólla base igínore ítara fight gorí loiye de no, mariyóre loiye de no. Háte gosái diye de ítarare. Ziín héçe soudar ókkol accíl, neiza song ókkol, iín óilde Mog ókkol. Ar kessú army mazé accíl Mog ókkol, Mog army. Iín ítarare call gorí diye, añára zargói, tura golgái. Toi mara sára loiye de cis yián ítara hoi fare. Ítara hoi fare, yián wapes loibo de yián Min Aung Hlainge. Toi e etobare ítara zaga iínor mazé ki goijjé, maim ókkol bogarai. Añí yar agor video mazé onorare hoiyí, onorattú kéyal táibo, onora sai suti háñça sola goijjó. Mog ókkole beca beci zaga ókkolor mazé maim ókkol bogaraiye, foilla Nobi Hussainor mamala íbar mazé hítara beci mal ókkol hásil goijjé. Military mal ókkol hásil goijjé, neiza songotti, híndilla mani tará beca beci cis ókkol tarár kom óite, iín cis iínore hítara hoçé hoçé estemal goríbo de iín beggún agori plan goríyore híndilla use goijjé mor báiyain ol, híndilla zagat mazé fis goijjé. Aijja ódode añárar uggwá Rohingya bái, inna lillah, dil ekkere endilla mane ki lori uiththé, báiyain ol, bordac no ór. Sai mottor ar hát uddá endilla hañfa cúru goijjé, dil hañfa cúru goijjé endilla gorí. Théng ekkán guñça síli giyé goi, maim pokóno zoriya. Ekkán kuccú báiyain de hoódde military ye maijjé de, yián ólla maijjé de no, military ye zaga zagat mare maim ókkol bogarai. Lekin military ye marer ze zagat mare Mog ókkol asé. Ze zagat mare Mog ókkole hátiyar dóriyore difa gorer hoór, ítarar zagat mare marer. Military aam maincór zagat mare no marer. Toi Mog ehón kuccú Rohingya ehón Butidongor ekule asé de, inore kuccú Mogor mane ki zimmadari diyore hítarare kontrol mare lekke, ar kuccú ekka fore ekka foóñse goi, kuccú Bangalar ekka foóñse goi, ze zikka faiye ekka goille goi, kuccú mane ki ítarar Mogor hátot mare asé. Toi manúic iginore ítara hozom gori no fare, dóijjo dóri baade. Part in to onorare fottí din hoir Butidongor part. Lekin Butidongottú ekkán proof nili aiccé, aziya Rohingya ókkolore maijjé de endilla fuli giyé de body ókkol ekkán photo. Añí dhakotte agar zodi show gori fari de óile show goriyo, no fari de óileyo onora group ot mare, onora saiba group ot mare diyo. Mog bagiye kengoriyore Rohingya ókkolore mari mariyore félai diyé de halot mare, endilla mane ki zagat mare fuliyore ken giyé de onora photo igin saiba. Yar fore Mog bagire military ye zehón marer, marer de héçe Mog bagi moijjé, 10-15 zon foijjonto Mog bagi moijjé, bicicca gór ókkol piyassi song song óiye. Toi yián mare dikkotor hotá óiye de ki, guri gari e Rohingya gin asé, Rohingya gin guri gari anna khe goram fore. Song song mu, lussani gin har uare ói zagoi, Rohingyar uare ói zagoi. E mamalagan ulto ói boi táke. Ar añára yián honodin no fúni de ki Mog more de yián. Mogor family ókkol, oinno Mog civilians ókkol more de honodin no fúni. Har boktot mare noile Rohingyar gura fuain, noile Rohingyar ma, noile Rohingyar boin, noile Rohingyar nojowan, noile Rohingyar baf. Onora buzor clear. Toi buza zar de ki Rohingyare hono ekkán safety no de. Moge hoite añára Rohingyare safety diye, añára lorai gori de sirif army loiyore. Tarar ginore tara move goijje zaga loraiye, Rohingyare no lora. Toi buza zar de yián mare Rohingya morok. Toi yián óile Rohingya mar har zagat mare. Toi Rohingyar hono ekkán mane ki, safety nai de óile, security nai de óile Rohingya no mori hon moribo. Ehón 2-3 házar foijjonto estemal gorer buli hoór, hoborot mare kuccú báiyain de bare bútorotte kuccú information loi de hín onorare hom de. Endilla 2-3 házar foijjonto military estemal ór ehónor halotot Mog bagi loi, Mog bagi yó fura toiyarit mare, lekin Mog bagi nisotte war gorer de. Mog bagitte hono en cótti nai de ki helicopter loiyore mari billai, mane ki 100 kilometer, 200 kilometer dure foijjonto mari fare de, héddur takot Mog bagitte nai. Mog bagitte ugin asé, thas thus gore de, igin asé de bana. Hoggwá rocket asé, ziyen niki 10-5 mail foijjonto zai fare de héddur. Toi uba to sorkar, sorkarotte to har ekkán jinis táibo. Ella sorkar hoó de iba duiyan decor border or maijjotte táke duwa. Anytime China loi óit fare, Thailand loi óit fare, anytime Bangla loi óit fare, sorkar hoó de inotte fura ciz táke mor bainol. Bomore ruke Iron Dome asé, in uddá táke sorkar ókkolotte. Toi ei hísabe mor bainol, yián óiye de, Mog bagiye lekin marer, marileyó. Bicicca lussani Mog bagir ór, Mongdot mamala inot mare, beca beci endilla tara urottita marer, zira zira marer, foilla sem Butidongor mamala nani. Maitte, maitte, maitte lasot mare, Butidongan Moge loi felaiye. Toi eibar mare loi felaiye, eibar mare añára tejjilam de ki añárar kuccú Rohingyar fuain ókkol loiye, tara loi bade, mane Rohingya ókkolore songsok goribo, Rohingya ókkolore support goribo. Toi iye ulto ói giyé mamala. Zaga yó hara félaiye, gór yó hara félaiye, beggún hara félaiye, jan yó hara félaiye. Asé de manúic gún duk far. Ehón Mongdot mari ehón mamala iba dujje. Urotte aiyére hawar loiyore marer, marer de ere agori Mog ókkole ki goijje? Maim ókkol bogarai. Toi elan goijje de cúrur mare añí hoiyi onorare elan gori diye, tuáñra háli goró, añára tuáñrare ere mariyum. Ela sorkarotte fura daitto asé elan goron gan. Toi indala uggwá Rohingya, ar uggwá Rohingya bura manúic iba yó de citka foijje de, gonta der gonta foijjonto jan accíl, bái uaiyó entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar becicca 10-15 zon foijjonto gail óiye de indala report mare zana zar, ó báiyain. Toi tuáñra yó hóbor rakiba. Toi ehón filhal Allattú dua goró, Butidongot óiye de indala mamala Mongdot mare no fán. Manúic eçé asé de Arkanor zobinor mare 6 lakot mare 2 lak foijjonto dorbedor ói giyói, 4 lak ikká uikká, ehón Mongdor ikká yó lak, 1.5 lak, 2 lak foijjonto manúic ikká yó asé. Ín yó dorbedor ói zaile goi de óile, mor báiyain, lasot mare ín onora añára ziyán sair yían no óibo. Onora añára ziyán sair yían no óibo, lekin duniyabir babote hoidde hotá yían. Ziyán gormene sair yían óibo. Lekin Allah pake ziyán sair dini etobare yían óibo, lekin yían uttón mare óibo onora añárar amolor uore. Yían onora dini partot mare hoilam de hotá gán. Ugan óiye de duniyabi partot. Toi filhal óiye de Mongdot mare ehón hálot bilkúl thík nái. Doramora bambari soler. Mog ókkolore ehón marer. Ódde sém Butidongot maijjé de híndilla. Ar mane ki farar manúic ókkol dhoror hálotot mare asé de yián zana zar. Mog ókkole zagat zagat mare maim ókkol bogaraiyé. Ar ítara hoiyó fare tarare wabes attack goribo de yián, tara mariyóre loiyé de no de hísabe. Toi mor báin ól, te iín óilde Arkanor hóbor, ar índilla mane ki Rohingya ókkolor fuain ókkol, mane ki military goille de yiánolla kuccu Mog ókkole ódde lis lor, Rohingya ókkolor agent e lis ókkol der. Ódde tara lis ókkol loi loiyére Mog ókkolor zin zimmadar ókkol asé, ítarare foóñsar, ki ítarar bafore loi zargoi, ítarar mare loi zargoi, índilla mane ki zulum ókkol gorer. Iín mane fottí din noiya zulum, noiya hóbor igín. Fottí din gorer de híndilla noi, fottí din gorer noiya noiya zulum ókkol Mog ókkole. Toi mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor, Bangladecor hóbor óilde, Bangladecot mare yó ehón filhál kemot mare asé de manúic ókkol beci dukkór hálotot, ar tara muckilor hálotot mare. Kuccu báinde hoódde sár añára ar bordac gorí no farir, ar zalar de añárare aró sóiyi. Héndilla mane ki cándarar ókkole beci zalar. Toi yián tara hoór. Toi añí tarare sirif yián hoiyum, tuáñra zibá niki operation jari goijjó, ibá jari gorát táko. Ítarare tuáñra sobok do, fight ibá tuáñrar fight, duniyar fight no. Tuáñrar fight tuáñrattú gorán foribó. Ar zin baárottú asó de báiyain ól, tuáñra tarare male support goríba. Yárfore internationalor hóborot mare mor báiyain ól, Hizbullah loiyére Israelore dui, mane 7 October baade zeddúr mamala óiye, 8 mac foijjonto, 400 foijjonto Hizbullar fighter mori giyé de yián, cóhid óiye de yián elan goijjé. Híntu 100 armed civilians, 300 Hizbullar fighter. Israelottú yó moijjé ódde 300or uore moijjé de yián e Hizbullar torfóttu hoór, lekin Israelor torfóttu 125 zon hoódde bana. Toi duni mikkáttú moijjé mor báiyain ól. Toi filhál 1,25,000 manúic gór bari eri diyóre zagon foijjé Beherutottú, kiyólla Israelor attack olla buriyóre. Uçé Israelor intu yó ódde lakor uore manúic, goda háliya hoilam onorare, gór eri diyóre zagon foijjé. Toi mor báiyain ól, Hamasore zibá niki Amerikane offer diyé, hoódde ceasefire olla, ziyánor mare Hamas razi nái, kiyólla, yíanor mare ítara plan estemal goijjé. Hostage eri don, hostage eri di baade jong no rukibó, zetakal hostage eri no de, hétakal foijjonto, mane ki hostage eri don foijjonto ceasefire táibo, yar fore tui yían buzá zadde ki kúla abbar bombari cúru óibo. Toi Israelor IDF force ókkol índilla, haiwaniyot ókkol índilla, januaror hárkot ókkol gorér Gazat mare. Cis nofanor zoriya, ilac nái, light nái, gas nái, oxygen nái, medicine nái, inor zoriya manúic 30 zon foijjonto jan eri diyé, cóhid ói giyói. Héndilla barkule bacicca tarar family member ókkol boiyóre intezar goijjíl. Toi yíanoré yó toba gorí félai diyé, hospital ganoré yó. Toi mosjid yó tokriban aziya ekkán mosjid cóhid gorí félaiye, eggúa Yahudir IDF e, IDF e hoódde aidda háliya juma fori no faribó, ítarar mosjid yíanoré toba gorí félaiye, toba yó gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Toi mor báiyain ól, fura Arob, fura Arob nizam mare sai dekí, lekin Allah taala asé, tarar mozlumor sát Allah pak asé. Ítalla ítara aziya 8 macor uore foijjonto thori tái faijjé de. Mor báiyain ól, demake báfe dóile demak fol ói zaibi. Allah háir gorok tarare. Toi kuccu Israelor Jews edde Zionist zibá asé, Zionist hoóde ibá Yahudi koum, kattar Yahudi. Zin kotala kotoli gorér inore Zionist buli hoó, Jews hoóde ugin. Zine Zionist ore no mane. Zendilla sunni edde Shia iñárar bútore asé, tarar bútore índilla. Toi zin hala dress loiyóre, hala tupi loiyóre, darire zuñça bane de, ítara óilde Jews. Toi ítara kotala kotoli zulum wagera no gore. Islamot mare, cisigan ban, ítara dormot mare yó ban. Toi lekin ítara Touratore mane, Hozorot Musa aláihis salamor kitabore. Toi yar fore te Zoburore yó tara follow gore. Hotá óilde ki, iyán mare endilla Jews ókkol Israelottú tái US ot zaigói, zaigói bade Israelor zibá niki nagirit kitab asé, kitabore oin zola diyóre ki gorí félaiye, powder bana félaiye. Ella añárar dormot mare kotol goron, zulum goron, in nai. Ehón 127 dece Filistinor dec, ziyán niki two state solution zibá hoiyé, dec alok gorí dibálla, yíanor mare 127 dece mani loiyé, yíanor mare toi beci kúci zahir goijjé Filistini ókkole, lekin iín ugin dec ziín niki Kiristanor dec ókkol. Ella ítara hoi fare dec, Filistin zodi hótom ói giyé de óile, mukaddas asé, yían hótom ói zaibói, yíanor mare tini dormo zendilla musolmanottú zorurot, Islamottú héndilla Kiristanottú yó zorurot. Endilla Yohúdittú yó zorurot, ítalla ítara yó fura sát diyé, ín Allah taallar kél. Allah taala keéngorí hefazot goríbo, ín beggún Allah pake apna sistem loiyóre hefazot gorér. 30 zon foijjonto cóhid gorí felaiyé dé, e hospitalor bútore, onoráre hoilam, 30 zon foijjonto jan ede di felaiyé. E hár din manúic cóhid ór, duniyar mazé hár zagar mazé sirif zulum uúnor uore soler, ziín niki hókkor uore. Hókkor uore táke dé ítarare bentahan goríbo dé Allah taala. Kiyólla ítarare Allah taala tuáñre bodda jinis dibo dé duniya fán fán, doccán fán zodi zarra barabar iman alare dedde óile, tuñí edde kalima foijjé dé sobor gorí endilla halotor mazé endilla maincóre hóttor jonnot dibo. Ítalla Allah taala buzíbilla toufik douk mor báiyain ól. Te yar part yián eddúror mazé céc gorí dir. Halot ehón honómikká cúbida nái. Dua goríyon Filistinor mozlumollái, Gazar mozlumollái. Ar mani Hindustanor mazé ehón election soler. Te héçe aijjó decide gorí no fare hon faibo dé yián. Te beci Narendra Modi faibo dé yián hoitó sar. Te ar ki hoó dé ki Rahul Gandhi ye faibo dé yián hoitó sar. Te ze faibo fok, añárar ummoti muslimallá ziyán behétor, yián Allar hañsé dua goríyon. Toi hósusan Arkanor zobinot mazé asé dé, Mongdot mazé asé dé ítarallái, Butidongot asé dé ítarallái, ar baáre asé dé ítarallái dua goríyon mor báiyain ól. Allah taala añáráre buzíbilla toufik douk. Hár woktot mazé e koumor báfa sinta gorí faribilla Allah pake zaré ziyán diyé yián koumor uore hórca gorí faribilla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.